Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi pôl ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ, Yuan ngă hăng mơneč krah drek, ta ƀu pĭt jơlan nao ôh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô, ta rơkâo kwưh tơ ñu dơ̆ng yơh kiăng ñu pap brơi, kiăng brơi kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Anŭn mơ̆ng lŏn ala anai ta kơsem lăng, abih bang bruă hơdră, hiư̆m pă ñu jing. Ñu mơ̆ng rơngiao, ih ƀuh lĕ mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng miền Bắc tih ñu trŭn pơ ta. Samơ̆ ñu yua tơlơi dưi, mă lŏn ala. Lĕ mă hmua pơdai, mă jơlan, čroh hnoh hmua ta pô. Anŭn lĕ ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, kơnơ̆ng rơkâo khăp pap mơ̆ng tơ ñu, kiăng rơkâo brơi glaĭ, kiăng hmua. Hmâo tơlơi hơdip grăp rơmông. Anŭn tơlơi hmua lĕ kring kơ gah anih să Ia Hleo. Lŏn ala mơ̆ng ngă hmâo dŭm rơtuh thŭn laih, dŭm rơtuh thŭn mơ̆ng rơnŭk, dŭm gưl rơnŭk laih. Lŏn ala anai. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan, nao phong tỏa mă lŏn ala lĕ, lŏn anŭn lĕ ƀu djơ̆ lŏn mơnuih ƀuôn sang ôh. Anŭn tơlơi kiăng ngă kơ tơlơi ƀiă đôč, pơ ană ƀuôn sang ta mơ̆ng đưm rơnŭk ka Yuan tŭ ka trŭn ôh hiư̆m pă ană ƀuôn sang Dega ta hmâo ƀiă đôč mơ̆. Ta ƀiă đôč ta lĕ amĭ ama ơi yă ta pô yơh, tơlơi ƀiă đôč ta. Phŭn kyâo, phŭn kram, tơpŏng, apuh, dê ta anŭn, anŭn tơlơi ƀiă đôč ta anŭn. Samơ̆ ƀing Yuan ñu phrâo nao hơnai đĭ čơmpă. Ñu brơi rĭm čô ană ƀuôn sang ta brơi hmâo ƀiă đôč. Pơ tơlơi anai hmâo laih ƀiă đôč hiư̆m pă, ñu lĕ lŏn anai lŏn nhà nước, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang ôh. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video ană ƀuôn sang rơkâo kwưh, pơblang tơlơi Yuan hăng tơlơi Mi, rơwe anai. Chưa từng nghe thấy trường hợp chiếm đất ở xã Ea H'Leo. In the verdant expanses of Ea H'Leo District, Dak Lak Province, where the silhouettes of dense foliage adorn the skyline and the scent of earth underlies the breeze, there simmers a narrative of contention and despair. Trong những vùng đất xanh tươi của huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk, nơi những hình bóng của những tán lá dày đặc tô điểm cho đường chân trời và mùi hương của trái đất dưới làn gió, có đun sôi một câu chuyện về sự tranh chấp và tuyệt vọng. This is a narrative that contrasts Tơlơi anŭn tơlơi dleh lĕ abih bang bruă ta ƀuh tŭm klum hăng tơlơi hơdip met wa ing ƀuôn sang hăng tơlơi ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ hmâo tơlơi dleh dlan. Ƀu djơ̆ sa gah anih kring Ia Hleo anŭn ôh. Phrâo hrơi anai tơ kơ mơi hmâo mă gah anih huyện Chư Pưh, gah anih kring Plei Hra, laih dơ̆ng gah anih huyện Chư Sê, hmâo lu anih, hmâo găn dơ̆ng. Tui mơi brơi ană ƀuôn sang Dega ta mơi ƀuh lĕ ñu tui duah sem lăng hmư̆ kơ tơlơi anai ñu mơi tơ kơ mơi. Ƀu brơi mơi mơdah anăn ôh, yua pap tơ gơ̆ ră anai tŭ ƀlă tơngan arăng. Kiăng đuaĭ hyu pơdih, đuaĭ hyu pơ anai ƀu thâo nao ôh. Yua hơget, yua bưp hăng tơlơi kơnăp tap. Lŏn ala gơ̆ hmua pơdai gơ̆ hmâo 80 sang. Ñu mă đuč đač tăm ƀu hmâo luč san tăm prăk ôh. Lŏn ala ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Sui sui dŭm gưl, dŭm rơnŭk laih. Ơi yă gơ̆, ơi tuôn kơ djai ƀơi anŭn. Samơ̆ truh ƀing kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă kiăng mă abih bang yơh. Lŏn anai lĕ lŏn nhà nước. Anŭn yơh lĕ ƀing ană ƀuôn sang, ƀing lŏn ala hmua pơdai kơ pô phŭn. Lăm čơboh sang lĕ kiăng brơi kơ 80 triệu. Brơi prăk tơ ñu, lĕ tơ mă, tui mă kơ lĕ lŏn anŭn. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă găl mơ̆, hmua ta pô mơ̆ ta lŏ blơi kơ ñu dơ̆ng. Pơ anai 80 triệu lŏn prăk kơpă ta mă. Tơlơi anai mơ̆ ta ƀuh tơlơi dleh dlan, kơ ană čar kơmar ta ră anai. Anŭn tơlơi rơngot kơ met wa ayŏng adơi plei pla Dega ta ră anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta jing. Lu ur krao rai tơña rai hiư̆m pă bruă anai jing. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆ yơh. Yuan ngă. Tui mơ̆ hă, mơnuih čar tač rơngiao trŭn djru rai hă. Anŭn tơlơi rơkâo anai ayŏng adơi ƀuôn sang kơ mơi kiăng lĕ glaĭ. Tơlơi dưi, ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh, yua kơ ta pô ta khŏm ngă. Yua dah ană ƀuôn sang ta Jrai pê ta lu kơ mơi ƀuh. Thâo kiăng arăng ngă pơ kơ ta đôč. Pơ ta pô ta ƀu khĭn ngă ôh. Hiư̆m pă lĕ, găl mơ̆. Anŭn anai mơi dŏ mơguah tlam rĭm hrơi mông. Dŏ ƀơi rup anai, kiăng mơdah brơi ană ƀuôn sang, mơi čang tơ ih ngă. Hơget ih ngă, ih khŏm ur krao. Lŏn ala ih rơmă hmua pơdai ih, rơgŏ. Ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng ôh, nao ur pơtă ayŏng adơi met wa. Ih khŏm ur. Khŏm krao. Anai lĕ abih bang bruă lŏn ta pô, hmua ta pô lĕ kiăng mơ̆ng Mi yơh ur brơi. Kiăng mơ̆ng Prăng yơh trŭn brơi, ƀu găl ôh ayŏng adơi plei pla. Hmua ih pô, ih khŏm krŏng ih pô. Anŭn arăng ƀuh mơ̆ rơngiao, tơ kơ mơi dŏ mơ̆ rơngiao mơi ƀuh. Lĕ mơi thâo mơi mơdah yua tar ƀar mơnuih, lĕ arăng ƀuh mơ̆ng anŭn yơh. Arăng pian tơlŏ, pian rơbŏk, pian tơčŏng. Nao djru tơ ih. Tơ anŭn hăng tơlơi găl. Yua kơ tơlơi tum klum ră anai kâo ƀuh ană ƀôn sang ta pă anih nao, pă anih dŏ anŭn. Kiăng arăng kơ pŭ kơ ñu đôč. Kiăng arăng kơ ngă kơ ñu. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh laih lŏn ala. Anih kring plơi Pir. Laih dơ̆ng rup anai ih ƀuh laih. Anih gah să Ia Hleo. Hmâo tơlơi lŏn ala ƀu kơtơhĭn kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna ôh. Tơlơi kơnuk kơna hlơi ñu, kơnuk kơna mơ̆ng pă tơbiă, brơi ih thâo anŭn. Kơnuk kơna lĕ ñu tơbiă mơ̆ng ană plơi pla. Tơdah kơnuk kơna ƀu djơ̆ tơbiă ană plơi pla ôh, hiư̆m pă lĕ, kơnuk kơna prăk hlơi ñu ƀơ̆ng. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆ lŏn ala ta hmua pơdai ta kơ ñu mă ră anai. Ta iâu nao kơ Mi, kơ wih nao kơ Prăng. Samơ̆ kơ ta pô ta ƀu ngă hiư̆m pă ta jing ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông anai mơnit anai mơi brơi ih. Hmâo ta ƀuh tơlơi thâo, hmâo tơlơi ƀuh. Ta hơdip lŏn ala ta ngă kah. Ta kwưh kah. Hiư̆m tơlơi kwưh, ih khŏm pơkơdơ̆ng kơ ih pô lŏ. Tơdah ih pô ih ƀu nao ôh, ih kiăng arăng đôč nao ngă pơ kơ ta. Ƀu hmâo mông ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu găl ôh. Yua dah ta hơdip ră anai lĕ hơdip amăng tơpul ƀôn hơgŭm. Ƀôn hơgŭm lĕ ƀu djơ̆ ôh ñu hmâo tơlơi dưi abih bang. Tui arăng iâu Liên Hợp Quốc, Liên Hợp Quốc dưi abih bang hmâo ôh. Tơdah ih ƀuh laih, tui tơlơi rŭng tơlơi anai ƀơi lŏn ala hiư̆m pă. Tui čar Irak, Iran, ƀôdah čar Yerusalem, Palestine. Ih ƀuh mơ̆. Tơdah kơ čar ñu pô, hmâo pơkơdơ̆ng ñu pô ôh, amăng anŭn čar Ukraine. Ukraina anai hiư̆m pă. Tơdah ñu hmâo pơkơdơ̆ng ôh, kơnơ̆ng ƀuh arăng pơnah phao ñu iâu nao kơ Mi. Ƀuh arăng kŏ lŏn ñu, ñu iâu kơ Mi găl mơ̆. Ră anai ih ƀuh Mi, phrâo anai đôč can thiệp djru brơi kơ phao kơtuang. Arăng hmâo brơi nao tơlơi mơnuih ôh. Tui ta ƀuh anai dơ̆ng hmâo tơlơi kơtang dơ̆ng tơlơi abih bang bruă ñu tŭm thun laih rơblah ƀơi čar. Yua kơ Mi ka ƀu pia nao phao ôh. Yua ñu ka ƀu găl. Ka ƀu hơdră thâo laih Nga gŏ lŏn ala ñu. Thâo laih Nga nao prai nao pơnah ană ƀôn sang, plơi pla kơ ñu pô. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu tŭ lăng mơneč hơdră anai lĕ. Ñu ka ƀu ƀuh glông ôh. Yua dah Nga lĕ hăng čar ñu Ukraine lĕ, ñu jing sa tơlơi pơhiăp. Sa ơi yă đôč. Tơlơi hiăp mơsĕ. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Yua anŭn yơh arăng plah čun kơđi ñu lĕ ñu tleh biă. Yua anŭn hơnai lĕ ƀuh, hơnai lĕ nao Mi, chiến lược Mi lĕ ñu nao hiư̆m pă, ñu cắt viện trợ čar Nga. Đóng băng. Prăk ñu dih, ñu mă tiền lãi anai yơh prăk tŭm hàng nghìn tỷ đô la tăm yơh. Ñu tuh brơi kơ čar Ukraine. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, ƀơi hmâo tơlơi dưi. Čar Mi hmâo tơlơi dưi abih bang samơ̆ ñu ƀu hmâo yua hăng tơlơi mơnuih ñu pô ôh trŭn ñu. Ñu kăn brơi lĕ. Kơ dram gơnam ñu nao hlâo. Ñu brơi kơ ta pơkơdơ̆ng ta hlâo. Anŭn ñu mă čar ƀơi soh tơlơi phiăn anŭn lĕ ñu mă prăk čar anŭn yơh. Ñu tuh ñu tla kơ čar Ukraine. Laih dơ̆ng čar Yerusalem Palestine hiư̆m pă. Ñu ayŏng adơi đôč. Ih ƀuh. Ñu pơkơdơ̆ng ngă dăng tơ ñu pơkơdơ̆ng kơ pô hiư̆m pă truh ƀuh arăng ƀuh kơ tơlơi anai lĕ arăng can thiệp brơi kơna brơi. Ñu pơgang brơi. Thậm chí mơnuih arăng, arăng brơi nao mơ̆n. Ñu pơgang brơi. Anŭn anai met wa khua mơduôn ta ka ta ƀuh ôh ană ayŏng adơi plơi pla ta anai. Hmư̆ kơ Mi, ta kơnang kơ Mi, yơh tơ kơ dŏ kuar pơkơngan đơi yơh, tơ lăng đơi yơh. Hmư̆ arăng mă lŏn jao kơ Mi. Hmư̆ arăng pơdjai ană plơi pla lĕ jao kơ Ơi Adai. Ih ƀuh ƀă. Hiư̆m pă lĕ ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng wă. Anŭn anai kơdŏp hrơi mông ayŏng adơi plơi pla. Brơi tơ ih khŏm ngă. Ih dưi pơkơdơ̆ng pơgang kơ lŏn čar ih pô. Hmua pơdai ih pô, sang anŏ ih pô. Tơdah arăng ngă kơtang. Laih arăng ngă prai lŏm ta mông anŭn. Arăng ƀu lui reh tơ ih ôh. Anŭn ta thâo mă krăn pô lĕ ta hlơi ta. Tơ arăng kơ pô kơ ta lĕ. Ta hlơi ta. Tơ arăng anai djă anai phao, djă anai pŏk anai djru kơ ta lĕ. Ta lĕ jing mơnuih đôč đač arăng hmâo djru ôh. Tơdah ih ƀu ngă. Ih thâo, ta thâo đưm đă ră hlâo ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm dih. Djai yua kơ Prăng, djai yua kơ Mi. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ ôh, arăng hơnai lĕ arăng hơdip amăng tơlơi phiăn. Liên Hợp Quốc ñu huĭ mơ̆n, Mi ñu huĭ mơ̆n soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Ñu ƀu luật nhân quyền anŭn. Samơ̆ tơlơi soh hăng tơlơi găl hiư̆m pă ñu tlaih čun ñu kơnăm hăng tơlơi găl ih khŏm nao hlâo. Tui lŏn ala gah anih sa ih hlâo dih ƀu mơ̆. Tui lŏn ala gah anih kring Dak Lak. Hmâo tơlơi pơtuh pơphao lơ̆m lơ 11 blan 6 thun 2023 ih ƀu mơ̆. Hmâo tơ anŭn kah ră ƀuh yơh. Yuan anŭn nao tơ hiư̆m pă. Ñu nao, ñu nao ñu lĕ mơnuih lŏn čar Đêga hmâo khủng bố ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă Mi ơ, Mi lĕ ƀu hmâo khủng bố ôh. Ƀu djơ̆ mơnuih tơdơi ôh, mơnuih anŭn lĕ jing mơnuih dua djuai ania, ƀing ih sui laih. Ih ƀu mơ̆. Ñu thâo ngă. Lĕ tơdah ƀing ñu ngă kơtang dơ̆ng hơnai ih ƀu arăng hrut kơ ñu. Arăng kiăng pơčeh tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ñu, tổ chức nhân quyền thế giới kiăng pơčeh hĭ mơnơ̆ng mơnuă ƀu kiăng tŭ čum, lĕ kăn brơi mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ mơ̆, anăp anai. Tơ anŭn rơka ñu tơ̆ng ƀơ̆k yang ană ƀôn sang. Bơ ană ƀôn sang Đêga ta, lŏn ala ta, ta khŏm ngă, ta khŏm ur. Ur krao, ur krao anăm ur mơ̆ng sang, ur bui pih pang lŏn ala anai thâo mơdah yua yơh. Anai lĕ brơi anăn kơ mơi ƀu khĭn brơi anăn huĭ arăng ngă sat. Ih ƀuh. Leh lŏn ala anai hmư̆ arăng lĕ mơ̆n lŏn ala kơnơ̆ng anai phaih anai quốc tế dih yơh. Phaih quốc tế, quốc tế lui ƀơi anŭn. Ƀu hmâo anăn ƀu thâo pô. Pơ tơbiă anai pơdah anai ƀu Yuan, Yuan lĕ hiư̆m pă. Yuan ih ƀuh lĕ Yuan ñu mơdĕč mơdar. Ñu lĕ thông tin không chính xác, không minh bạch ñu lĕ. Xuyên tạc ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ bóp méo sự thật yơh Yuan lĕ. Tơ anŭn ñu lĕ. Khă dah ih brơi rup anŭn mơ̆, khul djai anŭn mơ̆. Djai mơ̆ ƀuh mơnuih ring gah thâo jing. Jing anai đôč đač mơ̆. Yua anŭn ƀing ih khŏm rŭng. Arăng mă lŏn hơbôh sang, hơbôh plơi nao. Arăng mă krư̆ hơčâo hơbôh plơi nao. Nao ur, nao rŭng pơsă ñu dih, pơ huyện pơ tỉnh ñu dih. Tơ anŭn kah, ƀing ih kiăng djăl hmâo tơlơi dưi. Leh tơ̆ng mơi dŏ pơ rơngiao, mơi hmâo tơlơi găl, hăng mơi mơdah pih pang đôč. Ƀu djơ̆ ôh mơi hmâo tơlơi dưi, mơi pơhiăp anai nă, mơi djai nao phao, nao čơkông, nao pơnah Hà Nội Yuan ta hmâo ôh yang ƀôn sang. Anŭn ta lĕ anai ta dŏ mă bruă hăng tơlơi gêh găl, hăng tơlơi phiăn. Bruă anai dưi, ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh, samơ̆ tơlơi găl arăng brơi ta ka ƀu ngă ôh. Samơ̆ mơ̆ng anai brơi ană ƀôn sang ta ur hlâo. Yua arăng mă lŏn ala hlâo. Lŏn anŭn kah, kơ tơlơi tŭm klum kơ ană ƀôn sang tŭ čang rơmang. Anăm pơhuĭ kơ Yuan, anăm rŭng kơ Mi ôh, pih pang ta hlâo, ta nao hlâo. Hma ta pô ta nao hlâo. Tian ta pô rơpa ta ƀơ̆ng hlâo. Mi ƀu hmâo dŏ sang krư̆ hăng ta ôh. Prăng ƀu hmâo luč lŏn hăm sĕ hăng ta ôh. Ta khŏm nao, Prăng Mi, Prăng ƀuh Mi thâo. Leh dơ̆ng wơ̆t kơ ta, mơ̆ng anŭn yơh, Yuan ñu sơrai lŏn ala ñu pô, păt klĕ lŏn čar mơ̆ng pă ñu rai ñu klĕ anŭn yơh. Ta khŏm ngă. Mơ̆ng anai ƀing ih anăm kơtŭn ôh. Mơ̆ng anai tơ mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Anăm hmư̆ pô dih, hmư̆ pô anai ôh. Anăm hmư̆ ôh tơlơi Yuan truyền truyền anai ƀing Đêga ñu lĕ, ƀing đaŏ Tin Lành, ƀu dưi ngă bruă kơđi čar ôh. Kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Tơlơi anŭn ƀing ih lĕ luh tơ ñu plư yơh mĕt wa. Ih lăng ră hră phŭn dŏng đưm đă ră hlâo ih thâo mơ̆ng lăng tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă, kơnơ̆ng đaŏ đôč hă, ƀôdah hmâo bruă mă. Yua hơget čar anai ñu nao čar dih, čar dih ñu nao čar dih. Čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ Ơi Adai, čar ƀơi ƀu dưi gưt tơlơi phiăn, čar anŭn ñu prai yơh. Yua hơget ta ƀu kơsem ôh tui anŭn. Ta dŏ lĕ luh nao kơ Yuan mơ̆. Hmư̆ nao Yuan pơhuĭ kơ ta lĕ sang krư̆ huĭ yơh. Hmư̆ kơ Yuan lĕ mă lŏn ala anai, ăt hĭ, ăt hĭ yơh, ƀu kiăng mơdah hiăp dơ̆ng tah. Hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ hmâo mơdah ră ruai kơ anih să Ia Hleo. Kring Dak Lak hmâo kơnuk kơna mă lŏn ala, leh dơ̆ng hrơi anai dơ̆ng, kơ anih kring Plei Pir, huyện Chư Sê, huyện Chư Pưh, să Ia Hla. Kơ tơlơi arăng mă lŏn ala, hmâo sapăn boh sang, arăng kiăng čuh. Brơi kơ lĕ lŏn ană ƀôn sang lĕ lăm sa boh gia đình hmâo 80 triệu, tui mă kơ lĕ lŏn anŭn. Rĭm sang, khŏm duh kơ lĕ prăk tơm anŭn. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang hă anai lĕ mă lăm 1 triệu. Brơi kơ lĕ 100 triệu. 3 thŭn, brơi kơ lĕ 300 triệu, ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi lĕ mơi prăk kơ̆t lai tơm anŭn. Anŭn yơh lai ñu ƀu thâo ană ƀôn sang ƀuh arăng brơi mă hơpŏk chứng minh nao hŏk yơh, nao mă prăk 1 triệu. Kơ 3 thŭn 100 triệu hă anai hiư̆m pă. Ñu iâu vay kơ tín dụng đen. Anŭn hă anai pô ñu đuaĭ kơdŏp yơh. Ƀôdah ƀu tlao prăk arăng čơmă čŏng tơkai, čŏng tơngan yơh. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anŭn tơlơi rơngot kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Ta thâo ƀuh ôh kơ mơneč. Ta ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi djai, ta huĭ kơ djai. Djai hĭ ƀơi. Ta huĭ kơ tơnap, tơnap hĭ ƀơi mĕt wa. Yua anŭn hrơi anai mông anai thŭn blan anai brơi ta ih thâo pơdơ̆ng glaĭ yơh. Ană čar kơmar ta ră anai tŭ rŭng răng. Ană biă ta tŭ čŏk hia, lŏn ala, abih rơmă, hma pơdai, pô ta ră kiăng mơji mơ̆. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng čih tơlơi Jrai New Free kơ khăp pap abih bang mĕt wa ƀôn sang, brơi ta ih hmâo bruă mă, hơdip lŏn ala. Bơni ta ƀăn ih ƀuh plơi.